Merhabalar arkadaşlar. Masaüstü çakmağımızın tanıtımını yapacağız. Silah çakmağımız. Glock görünümlü çakmağımız. Üst tarafı metal, hafif bir metaldir. Bu tarafta plastiktir. 300 gram ağırlığındadır ortalama. Böyle çekim yapabiliyorsunuz. Rezistanslı çakmağı mevcuttur. Masa üstünde koymak için aparatı mevcuttur. Alt taraftan gaz dolumu yapıyoruz. Bu şekilde kullanabiliyoruz. Görünümüyle arkadaşlarınızı etkileyebilirsiniz. Yapyalışveriş.com'dan ürün temin edebilirsiniz. İyi günler dileriz.